Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa wala wa ba'du. Dalam rangka senantiasa menjaga persatuan dan ukhuwah Islamiyah serta ukhuwah wataniyah, terutama di dalam menguatkan ajaran Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah di dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia, terutama di dalam rangka bersama-sama menangkal paham-paham radikal dan intoleran. Maka bersama ini saya menyampaikan himbauan, harapan kepada seluruh masyarakat, khususnya masyarakat Jawa Timur dan khususnya lagi warga Nahdlatul Ulama. Pertama, agar kita senantiasa menjaga kondusivitas Jawa Timur, stabilitas dan ketenangan, terutama di dalam menghadapi pemilihan presiden dan pemilihan legislatif tanggal 17 April yang akan datang. Kita jaga Jawa Timur ini agar tetap damai, tetap aman, tetap tentram, dan tetap dalam bingkai persatuan Indonesia. Yang kedua, kepada seluruh warga Jawa Timur dan khususnya masyarakat Nahdlatul Ulama yang sudah mempunyai hak pilih untuk beramai-ramai datang ke TPS menggunakan hak politiknya. Jangan sampai golput. Tidak usah khawatir dan tidak usah takut, karena TNI dan Polri bersama kita. Pilihannya kita pastikan, yaitu calon presiden dan calon wakil presiden nomor 1, Pak Insinyur Jokowi dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin, sebagai representasi kader terbaik Nahdlatul Ulama. Yang ketiga, marilah demi kebaikan semuanya, dalam sisa-sisa waktu yang tersedia ini, kita lakukan ikhtiar zahir dan batin. Kita ajak, kita sosialisasikan kepada kanan kiri kita, keluarga kita, santri-santri kita, anak-anak kita, untuk melakukan langkah dan sikap yang sama dengan kita. Dan jangan lupa yang lebih penting dari segalanya, setelah kita berikhtiar zahir, adalah bertawakal dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melakukan munajat, istighatsah, istighfar, muhasabah, dan memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas keselamatan Negara Kesatuan Republik Indonesia, keselamatan ajaran moderat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan keberhasilan Pak Jokowi dan
Kiai Ma'ruf Amin dalam pemilu presiden kali ini. Insya Allah kita bersatu, warga NU bersatu, Jawa Timur bersatu untuk kemenangan nomor 1. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.